Ilitum pini labangso a-video pen abangke itum Kaholo episode 1, halabangso alamarjanso weakness mate isi alam langdam pulotangte mistake, halabangso alamarjanso along mistake doma avema, halabang le itum langdam nang. Neliphan labangso Kaholo pu alamarjan review kipiver ajoine inut amonit ning ro chok a-comment nangpidun abang do. Lasi thank you. To tangte pini itum labangso alamarjan pangcheng pon lang. Labangso alamarjanso Ser Production ahin pen kabonai cheng lang. Laso apotsi kechokche adim do hoihoi lang. Arju un-e sita, arju nangkok pode. Kechengsi neli labangso Kaholo episode 1 alamarjanso along kethekdam long cheng abangke penang an abangphu atum labangso Kaholo episode 1 a-comment section along comment kipidun, BGM mepikpik pu. Labangso alamarjanso along a-BGM mepik mate background music mepik. Labangso Kaholo alamarjanso along a-background music mate a-BGM ke itum internet along longdam thai do. Lake kejoi pen longdam thai do. Non copyright mate copyright free music si alangtum ke-use. Lason a-music abangke nangli ta use, neli ta use do. Bonsitame ipi pulo neli dak mistake pu kipudam ke. Athe abangke lalo, at labangso Kaholo alamarjanso a-director amat Karbi Anglong angbong nongnam kachethang plong inut alunsepo lo. Tangte lapuson alunsepo le jongsi background music bang aphan pabonai toi thekthe pulote kecharli lang pulo he, lasi kecharli lang pu along pensi halahai kata pacharli ponpe pulo tangte kosonlo kethekpo. So anyway, lahenlo mistake number 1 mate neli kethekdam long cheng mistake aphrangsi a-mistake lo la. Non ako angdeng kaprek a-mistake langdam thulo na. Aro adungthu a-mistake abangke lapu-an the-o-e, the-o-e puvoiphit sitame lata kenangsot lo. Labangso alamarjanso along dialogues mate lam kachingki abang masapso pa-ongthu chet asonte. Non abangke ihi damlun, ihi ingjong-oi amatsi alamarjan abang pajut kok. Ajat sitame thangthelo, charli ponbom non, thek ponbompo. Ako langdam thulo nang labangso intelligent atum, ok chumpran asong aphan mate a-commander atum aphan, a-chief atum aphan kosonlo kiri. Mate konat pensi kapangtheklo latum. Ahok lo tema labangso alamarjanso futuristic pik. Athe labangso alamarjanso along helicopter sitame nangpangja. Lapen intelligent along kachejokdun long Karbi angbong pen ke avepin lang. Latum an ver lang bon. Laso apotsi hala intelligent atum abang rong asor akesung nangpajok nanglo. Athe alangtum ta Karbi pin hak ke. Non labangso angkung abangke mistake angkung abang kalilo de, labangke detailing pu abang. Alangtum la intelligent atum ok chumpran asong aphan kosonlo kiri. Alangtum a-commander mate hukum kipiver abang lapen chief a-right hand alangtum aphan kelong abangke CCTV along pensi alangtum a-photo abangke kelong. Konat pen a-CCTV a-footage one sitame labang hini jakong lapen kiri po a-photo abangke CCTV a-footage along pensi kelonglo. Proof aphan la lang. Jakong aphan kenep along a-CCTV a-camera number abang 0156. Lapen kiri po aphan pusitame labangso camera pen thotsi kenep thulo. CCTV number 0156. Oh. Ladak lang pame nanglang. A-camera number ke isivet. Bonsitame anung a-background abang belek jan. How is this possible? Abangke ilitum kaduk kave ta chechinilo, ilitum ahem along kechibi a-CCTV a-camera ke elongvet veklok pulo tangte a-background sitame isivetpo. Non ladak abangke CCTV number 0156 abangke anuttin aphan ka-uthai a-background belek jan. Ako langdam thulo nang la intelligent atum ok chumpran asong atum kedo adim kosonlo kachini mate alangtum a-location kosonlo kachini. Intelligent atum labangso ok chumpran asong a-location kachini abangke alangtum satellite mapping pensi labangso a-location kepangthek. Bonsitame kopi a-satellite lo. Pen aphrang damde aphrang ne ison lam nangpachini tekang lang labangke labangso a-film a-location mate labangso ok chumpran atum kedo adim lake Karbi Anglong. Bonsitame la ok chumpran asong atum aphan a-location kiri kecharli bi a-satellite abangke HUD mate HUD a-meaning abangke United States Department of Housing and Urban Development. Halabangso a-satellite pensi alangtum la ok chumpran asong atum kedo a-location abangke kiri-ilo. Rat atum HUD lake India along kedo a-satellite kali dei. Labangso Kaholo episode 1 along helicopter nangkapangjar sitame nangpaklang. Bonsitame labangso a-helicopter konat tong kelen lone labangke nangpaklangkle. Lapen hala intelligent amonit atum sitame konat tong kesun lone nangpaklangkle. Latum angsong ta nangkechon phit tong arum nangkele rok lone pini. Anke lahenlo last mistake lo. Lasi Pintum alam arjan abang ta lapu-an pi kok nang, last ka mistake abang ke lalo, hala last scene ahut alangtum ok Chumpran asong atum pen pajok lap ahut, phatek lo pen monit pajok lap aphi, alangtum laso adim pen kebar ahut, alangtum bangphli lapu vangchom ahut, alangtum non apor ahut ok Chumpran asong atum along ke-attack damji ahut abangsi, alangtum non abang ke kithiji ne kerengji ne pu a-stage ahut abangsi amahang along a-expression thangta ave. Casting aphan abang ke ne labang lasi kechengsi alam arjan solang apotsi langlelang pulo. Bonsitame, langdetlo. Lasi donmarli, pini a-video sitame lapu-ansi kangton pon iklo mate pini a-mistake kelang a-video abang ke lapu-ansi kangton pon iklo. Lasi episode 2 a-mistake sitame ako vangthulang. Chonghong thu channel.